Horas madihita sa luhutna, di hamu kadamang doho dainang manang di dia pe hamu maringanan, tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipason dohot pangaramotion ni Tuhatta Jesus Kristus. Adoraksota paradi hata ni Tuhatta, jumulu mahita martangiyang. Asiniroha madihamu dohot dame siya debata amata, dohot siyan anak na Tuhan Jesus Kristus Tuhattai. Amen. Hata ni Tuhatta nagabi jamita di partangiyangata ima natarsurat di pesalmen bidu 37 mamuka siyan ayat 34 rodi ayat 40. Laus terpukodo nagabe epistel di minggu kuasimudo geniti 24 April 2022. Hujahama dihita songonoma hata ni Tuhatta. Haposima jahuba jalapai hutihu dalan nai. Jadi pati bulon na maho tumian tanui. Ida-idaw muma hasisiap ni akka parjahat. Huida masada parjahat na sumalin. Jala manurubu ni bana songon hau na rugun di hatubuan na. Jadi mamulu siba hapedang disibe. Polado hulului ibana hapedang jupang. Say matahon na lidangi jala bereng natigori. Ay say hadamio do ujung ni halak si songoni. Alay say siap do sugut aka pangalaw si sudena. Pinopar niya kaparjahat pe siap do. Siya jahuba do yang go hatuaw niya kapartigor. Ibana do partano batuan nasida ditiki hagugutan. Ditupak jala di palua jahuba do nasida di palua do nasida siya nakaparjahati. Jala ditupahi nasida ay marhapo satu ibana do nasida. Imahata ni Tuhatta. Di hamuak kadungan sa hapor siyaon, sipata taksiat turoha, buasa maakasula hajahato ni dinggan-dinggan nguluna jala mardohar. Jelas-jelas do rupani binoto siyan hasil ni hajahaton na do sudi didapot. Hape suhiana sida marsakit. Dakya susah. Hipi-hipi dunguluna. Jadi toho masongon na nidok na di pesalme 70 ayat 3 dohot ayat opati. Sonang do parjahati. Jaladang adong parniahapan na sida. Rasi rasa mate na sida. Tabos do daging na sida. Aku melihat kemunzuran orang fasik. Kesakitan tidak ada pada mereka, sehat dan gemuk tubuh mereka. Hape ni ida maakasula hati goran, manang sula na dinggan, sebalik na do namasa. Gudang sitaw nonna, jala matua say marpugus. Soy na maringgas na marminggu, ringgas tu partangyangan, ringgas tu akaparpungwa di gereja. Pokok na akan nadinggam madiula. Hape matua say songoni mangulu na rupani. Mamereng kenyataan na kontradiktif si songoni, ya wajar do mulutubu pangiburuon, jala mohop ati-ati marnidasa. Jala roma suku-sukun di bagasar roha, puasa bui songoni ate, saningum marupani. Kenapa orang baik menderita? Sementara orang jahat mujur-mujur saja. Gabiadong mara namadok di bagasan rohana. Tumigo mamangula na jahat. Napiting mamora jala sehat-sehat. Ya daripada niula na dinggan, hape suarong ni dapot. Buy sajo rupa ni adong halak namadok kosongoni di bagasan rohana. Halituan ni matehola di bagasan roha. Hamak kadungan sa hapor siyaon, hurang lubi songoni manuaeng natajaha jala natasima di pesalmen 37. Memang dinggan do jahot tasyanaka ayat sebelumna. Adong pergumulan ni ngulu si songoni di ida Raja David hatihai. Gabi merasa iri hati manang mangiburu maakapartigori mamereng ngulu niya kasula hajahatoni. Bahkan gabi mohop rohana sida hinorhon ni didok di ayat sade. Sahira na sia-sia didok rohana mangulakkan hati gori
mangulan na ding gani. Dus songon natajaha di pesalmen 70 10 tung na sumarniula do hape na hupapitay ro hakinin na. Jala na huburi itang aku di bagasan hapi taon. Buy dua dong madok songoni di bagasan rohana. Mamereng kenyataan na kontradiktif na kining. Hamak kadungan perasaan si songoni manuaing na nialusan ni Raja David di bagasan pesalmen 70 pituon secara khusus na di bagasan turbuk epistel manang jamita di pertangyangan on. Dia rahon Raja David do akka partigori asa unang mohop ati-ati na sida marnida akka parjahati jala unak pola mangiburu mida akka siulahon hajukingon orang yang berbuat curang. Atik pe idaon say songon na duminggan ngulu na siyan akka siulahati gorani secara materi ate. Budian note di ayat sada dot ayat walwi. Sehira na duminggan ngulu na sida molos yan ukuran materi inak kiningan. Alay manarikot ingoton na sida taringot wak kaparjahati. Aidang adong uba na sida tu duhut jalamar malosa do na sida songot tubur ni duhut. Ima didok di ayat 2. Jadi sekalipun mereka seperti itu kelihatannya mujur, sukses, berhasil dan lain sebagainya, alai didok di ayat 2 danga dong tudus nasida Yesus songo duhut jala marmalosa do nasida songo tubur ni duhut ima didok nakiningan lapatan na anggo hadu haron yak kaparjahati persatu kina dui on true story do. Adong madongan songoni na beruon di masa-masa jaya nitu gelih romay bana tu jaya bunami rupani dipakai mahuida horuk kurung na sian mas na beltuhan sa songo kurung ni pinaham ma ala ni belgana sinukum may bana to siya dia du ipuang horuk kurung ni belganay ningom ma ngama mau rahwate ningom marupani tu ibana dungi di pabua ma na dapo nomor ibana tobus yo patangkay ninna ibana jadi horoa duk tobus yo patangkay di tori ibana ma mas nanabal kay singkat cerita rupani mula may ibana minggu na ronay roma ibana musi tu jabu ni ida madanga dong be dipakai horuk kurung na nabal kay gabi sinukum matudongan on dia horuk kurung mi puang ni marupani sesongon na penasaran. Ahama didok alusna ngahuga di sidabain nebana. Ni sukuma muse buasa gadi sommu. Didok mamanuhur tugil siopatangka mar 100 lebar. Alay nang gusa depi dangadong nahona sudah mamuse artanay manuhur sinakiningan. Imajo pengalaman dongan na topu binereng rupani mamora alay satu kinay topu marpugus hamak kadungan tohodo songon hatan itu hatay ducu duhu do hado haron ya kaparjahati jadi dak pola mangiburu hita disi gudang do contoh si songoni nuaik teida topu mamora gu jabuna gu mobilla do takkana asingi alay satu kinay nunga disita didok Raja David tumigod do marhapo satu Jehovah daripada marhapo satu akka arta persatu kinani maksud ni ibana dada na sorikot arta do takka sinamoti rikot de jaladak persuadaon bahagia do dibahenak ka artai ala yang kebahagiaan na sejati dak selalu diukur oleh materi, arta, do takkana asingi. Narumikot di do Raja David, halomoho Jehovah, jadi lehonon na matuho na pinangido ni Roham. Pasaha madalam mutu Jehovah jalahapo si ibana, asa ibana paturehon.
pasobu majahuba jala ibana pa imaima. Idu tumigon. Jala omma kesaksian manang panidangyon ni ibana. Dana kau jolo nunga pola matua au. Tangdung dope huida tertading partigor. Manang mangidu-idu si panganon pinoparnai. Dahulu aku muda, sekarang telah menjadi tua, Ninna ibana. Tetapi tidak pernah kulihat orang benar ditinggalkan atau anak cucunya meminta-minta roti. Tang di persuada Raja David adong dona mardo harsian hajahaton na. Alai nga matua ibana dakyado pedi ida ibana gabi mangidu-idu si panganon pinoparnya kapartigor. Jadi ukuran ni hadoharon manang ukuran ni keberhasilan dohot hatuaon tang dihamoraon manang dang dihinagodang ni sinadongan. Hatuaon ima molo disarihod debatado pehita. Hatuaon ima molo didongani debatado pehita. Didok di ayat 20 luro di ayat 20 patih Jahoba do pahotol lakka-lakka ni bawa jala di halomoho do dalanna. Tinggang peibana dadalau syarat adi tukul Jahoba do tanganna. Tuhan menetapkan langkah-langkah orang yang hidupnya berkenan kepadanya. Apabila ia jatuh, tidaklah sampai tergeletak. Lapatan na juk do jatuh bangun kapartigori di pernguluan on. Juk do matinggang, alai nang pe matinggang tang di paluas debata tukap. Gabi sesongon edeni si megi jetia teh jatuh bangun aku mengejar munenei. Hamu kamang dohot tamuinang mertua mahita molo ditukuli debata tangata uju matinggak kita. Bohama molo laswarong manukuli ate. Ngama tinggang tukak muse udah jatuh ditimpa tangga pula. Hidup tidak selamanya diukur dari banyaknya materi yang dia punya. Dan sehat tidaknya seseorang tidak selalu diukur dari gemuk kurusnya orang tersebut. Gudang do namuk mokate. Alai tak sehat, malah gabi menderita. Setiap itu akan namuk. Sebaliknya, molo kurus bukanlah itu ciri-ciri kemiskinan. Nanti buhado ibana rupani na diet tete, do segala macam. Alani didok Raja David daripada mangiburu mananggabe iri hati mamereng akapar jahati tumigom mahaposi Jahoba jalapay hutihu dalanna dungi pati bulon na maho matahon na lidangi jalabereng na tigori ay say hadamiod do ujung ninguluna sebab pada orang yang suka damai akan ada masa depan. Hamu kadongan parjupangat taduho Jesus naung hehei naung tapestahon di pesta Paskah naung salpui ikut takasdo mabuan hamubaon di nguluta. Hamubau dia mah nanaing patuduhonota. Tutuna perjolo hamubaon sian nama mereng hatuauni holan sian sudut pandang materi. Kumubadu hita siani. Molo diramoti Jahoba hita satu sadarion. Ba idu hatuaun. Jala hita majol mana paling mertua. Jadi sahalinai takolan materi ukuran ni hatuaun. Molo diramoti Jahoba hita satu sadarion. Bahita ma jolma na paling mertua. Tutuna paduahon ima ikomu badu hita sian nasay mangiburu mernida hadoharon nidongan. Molo mardohar na sida ala na mangulahon na dinggan, ya mertua mana sida di siete. Kulas doro hatta di sieto. Mardohar ibana ala dula na dinggan. Alay molo hadoharon na siadalan na sositong, adak pola juk rohatta di si. Songo carita na digijang nakiningan idwe, belum tentu gabe pasu-pasui di nguluna. Sotung do gabe pusa-pusa
di ibana. Amin. Martangiang mahita. Muliate matuhan dihatam na badiyay, pasu-pasuhom may dihami. Asa di perbihok katamiak kaperbuin na dinggan, dayon nami, dayon niyak kadungan nami. Marhiti-hiti anakmu Jesus Kristus martangiak kami tuho. Amin.